23 khi zanlei 4 in paruk kar, cun 26 khi zan zingka 10 in chun 12 kar si lai. Min pem vialte nan kai a herh, nan kai lo sual si ahcun, a kai nan tlolh sual si ahcun next tu ah khan kan in telh te hna lai. Tutan ah khan tipil nan in kho lai lo. Cucaah khan cucaah cun min pemi vialte kha pel lo tein nan van kai khawhnak dingah ka van in nawl hna. Hihi kan hnulei zar kan thanh cangmi si. June thla le May thla pin lei kan program si, thlacamnak program. Screenshot te zong van i lak u law zapi barbar zong kan thanh cangmi si caah hin ka van rel ti la lo i mah kha a ni tete kha rak ka chinchiah u ti bing kha van thanh than kan duh. Muko magazine a chuak, fang sarih in cawk khawh si. Cun thawngthan ding dang kan neihmi AKP inn lam chuahnak kong kha kan hnulei ah chat chairman a thanh cang i inn karlak a si caah zaangfahnak tein duhsa tein speed limit tlawm tein nan kan chuahpiak la. A ruang cu lam kha aa kuaih fawn tikah culawng si loin tlawmpal ah khan coka sak ding a si. Cucaah khan hika khan inn satu rianṭuantu zong um lai caah khan duhsa tein luhchuah na kan zualpiak lai timi te kha zaangfah kan in nawl hna. Tuzan le main ministry pum um lai, pum kan in sawm hna. Silver Jubilee he pehtlai in thawngthan ding kan um caah khan van kai ta, van kai chung u law. Cu vial si lai, tampi lawm ka ngei. Thihnak le thlan a tei i teinak he a thawhṭhan ni thianghlim ah minung hi zat amah thangṭhat dingin a kan pumkhawmtu kan biakmi kan Pathian si caah hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Kan pi kan pu hna nih an rak sak bal lomi le inn tung tung khat hmanh an rak cawi bal lonak le tlak rawh rawh khat hmanh an rawh bal lonak hmun le hma ah Bawipa nih a kan zaangfah i American ram ṭha bik ah a kan phakter i a kan phakter lawng hmanh si loin Khrihfabu Chin Evangelical Baptist Church CBC Khrihfabu a kan dirhpiak i cu a kan dirhpiakmi cu Bawipa nih a dirh i amah nih tuchun tuni tiang lam a hruai i kum 20 le kum nga kan tling cuahmah. Bawipa thawng na si. Hlatialtu nih cun Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khuadawm le khuari hna nih khin na thil ti khawhnak kha an langhter a ti. CBC tuanbia kan ruah tik le kan zoh tikah Bawipa kut ṭhawnnak a lang ti hi el awk a ṭha lomi biadik a si. Atu a ra lai dingmi August thla ah hin kum 20 le kum nga Silver Jubilee hmang kan i tim i cu kan i tinhnak zawn ah cun August ni 23 khi zarhteni khi chun ni tlak caan kan hmang lai. Cun zan riak kan ei ṭi hna lai, cun zan kan peh ṭhan lai. A thaizing zarh pahnih zong chun ni tlak biaknak caan kan hmang ṭhan lai. Cun zan nuam tein caan kan hmang ṭhan lai. Cu caan kan hmannak ah cun kut a samh a duhmi nan um cio ti kan theih caah Silver Jubilee Committee nih fundraising committee an van kan dirh colh i a ran khawh chung meeting kan van tuah i hika zawn ah hin tilim sia kan van ti i thongkhat a si lai. Cun caw in tel a duhmi nan si ahcun 800 a si lai. Cun vok in tel a duhmi nan si ahcun 300. Cuti kan ti tikah micheu nih na kan timi cu ziah sia zawn si sia zua lo, caw zua lo, vok zua lo pei kan um ve cu, meheh zuami pei kan um cu, ar zuami zong pei kan um cu, arti zong pei kan um cu, phundang zong kan tuah piak u na kan ti caah cabawm te khi kan rak tuah i tuchung pum dinak ah lamkip ah kan rak chiah i khika zawn nanmah le nan zuatmi cio te kha nan van chiah te lai. Hi nan caw le nan vok nan van put tik zong ah hin tampi a pu cangmi zong nan um i nan van put rih lai ti zong kan zumh caah hin mi sawsawh nih ṭuanvo lak awk ṭha lo. Khuathlang lei a rak kalmi cawdawi a thiam deuhmi pawl nih ṭuanvo kan lakpiak tuah hna seh kan ti ka zawn ah ṭuanvo kan lakpiaktu hi Pu Moses Tum Sang le Pu Ngun Hup Lian anmah hna nih hin nan caw nan van putmi nan vok nan van putmi ṭha tein an rak hren piak hna lai i khi ni ah hmun khat te ah caan kan hmang ṭi te hna lai. Cun hika zawn te hin state dang ummi nih US ram tiang tiang i state dang i caw le vok van i hruai ti cu a van fawi ṭung lo nan van kan ti caah zel tu ma kan kuau lo, kanmah nih kan rak cawk piak hna lai kan ti. Hika zawn ah hin Pi Emily Za Thang a phone number cu 317 361 3934. Cun Pu Tum Sang 317 938 9418. Hika zawn te ah hin state dang ummi vialte nih zalong tein nan sia, nan caw, nan vok, nan arti, nan ar va kan kua te u law hika zawn tu kanmah nih ṭha te kan rak sim piak hna ti ka van chim ka duh. Cun ESM Elementary School Ministry nih Vacation Bible School timi a rauh hlan ah thawk an i tim i register zong an on cang. Tampi zong nih sign up nan van tuah cang i tam chin lengmang in kan fanu kan fapa le hna caah hi kan tuahmi te sullam a ngeih tuk lai caah hin nan van tuah cio nak lai zaangfah zong kan in nawl hna. Elementary school cu KG in tang thum tiang khan si. Bawipa nih nan zate Bawipa nih thluachuah an pe hram hna seh tampi ka lawm. Tuchun caan ah biaknak minung paoh nih hin cun zeidah an tuah lai, zeidah an chim lai, ahodah a dir lai ti hi an i ruahchan ti si. Sihmanhsehlaw zultu ṭha paoh nih cun keimah ka kal lai i keimah nih Pathian ka thangṭhat ve lai. A hmaika ka kun ve lai i sunparnak ka pe ve lai ti kha a thinlung put a si ti bantukin tuchun caan ah ika hmun ah a rak chuakmi Pathian fanu fapa hna amah thangṭhat dingah a rak chuakmi nan si. Amah sinah sunparnak pe dingah a rak chuakmi nan si. Nan thinlung dihlak in Pathian nan thangṭhat lai ti zong ka zumh. Hi lio caan ah state dang i a ummi chungtel vialte hna zong Bawipa thawhṭhannak ni sunglawi kan rak phaknak ah hin kan umnak hmun nih lai a rel lo i kan umnak hmun poah Bawipa a um ti hngal bu tein a thangṭhattu kan si cio khawh nakhnga Jesuh Khrih min in lamhla lamnai zumtu vialte kan in sawm hna. Bawipa nih a kan serpiakmi thawhṭhannak nun ah hin a tho ṭhanmi nun in a thangṭhattu kan si khawh nakhnga Bawipa min in nan kut kan in tlaih hna, kan in nawl hna, kan in sawm hna ti kha van chim ta kan duhmi si. Kan dihlak kan dir lai. Bible ca rawlret khai ding i kan in pekmi hna kha kan van chim cio hna lai i mah cu khawh cun Bible ca ka van rel ṭhiamṭhiam lai i thlacamnak in kan peh lai. Pray and worship nih an kan hruai lai. Hmunkhat te ah kan dihlak chimṭi hna usih. Rom a ngan paruk a hme paruk kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hlun cu zeicahdah thah a si ti ahcun sualnak sal kan si ti nak hnga lo ca a si. A sunglawi tuk. Matthai 28 panga paruk ka van rel lai. Vancungmi nih khan nu cu an thawh hna i nan thinphang hrimhrim hlah u. Vailamtahnak thing i khenhchihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika ah hin a um ti lo. A chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi rak zok tuah u. Hika hin a um ti lo, a tho ṭhan cang. Korin kuat khat 15 hleilinak ah cun cun Khrih cu thihnak in thawhter a si lo ahcun kannih cu chim awk zeihmanh kan ngei hnga lo i nannih zong zumh awk zeihmanh nan ngei hnga lo. Khrih cu a thihnak in a thawh ṭhan lo ahcun kannih zong nannih zong zeihmanh zumh awk a ngei lomi kan si hnga. Bawipa nih kan dihlak ca a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan dihlak tein thawhṭhannak nun a kan romh tu kan Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai i kan zumhnak in nifatin tho ṭhan nun in ai thar chuah pengmi kan si khawh nakhnga tuchun kan caan hmannak vialte nunchanhnak pumhchanhnak he thlacamnak kan nei hna lai. Kan dihlak thlacam ṭi hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lianngan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian. Kan i lawm tuk Bawipa na cungah lawmhnak bia kan chim na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa zinglei caan ah kan i bochanmi kan nunnak kan eitu tiah kan i ruat. Kan dawt tiah kan dawt ve tiah kan i ruat. Sihmanhsehlaw a kan thihtak i ka hmun a um ti lo ti kha aw lungleng ngai in thlan zoh a rami hna nu hna sinah vanmi hna nih cun nan thinphang hlah u, nan kawlmi kha ahodah a si ti kha ka hngalh. Hika na um ti lo, thihnak na tlai kho ti lo. a tho ṭhan cang tiah an rak thanh i lawmhnak in an khat i zultu hna sinah an tlik in an tli. Bawipa thangṭhatnak an rak in pek i Galilee lei ah Jerusalem ah an rak kal bantukin tuchun caan ah Bawipa i ka hmun a rak chuakmi vialte kan Chin miphun hna hi nangmah thawhṭhannak na tehter cangmi kan si, hngalhter cangmi kan si i cu nun in Bawipa kan Pathian nangmah Bawipa zeitindah ho nih dah bia an chim lai, zeitindah caan kan hman lai, zei thil dah kan tuah lai tiah buaimi si loin Bawipa nangmah nih Fapa in thihnak na kan teipiak i thawhṭhannak nun na kan hrawmhnak nun tu in ai lawm i thangṭhatnak an pe khomi kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau, bawmtu Thlarau, fiantertu Thlarau, Bawipa kan nun ah kan tharchuahtu kan Thlarau, tuchun thangṭhatnak kan in peknak zawn hmun cio in pumpak hmang in Bawipa caan hmangtu vialte hmang in thangṭhat sunparnak taktak kan in pek khawh nakhnga ṭemṭawntu chungin luatnak kan hmuh cangnak teitu kan sinak nun he na hmaika kan rak dir. Lianngan sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Tuchun hika hmun ah caan kan hmannak hmun ah nangmah hrimhrim nih na tuah cangmi nun na kan hngalhter lai i cu nun in Bawipa pumpak nunnak cio nih sunparnak lianngannak vialte kan in pek hrimhrim lai ti kan zumh caah lunglawmhnak biachim khamtu Jesuh min in thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Thihnak zong nih a tei lo i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih cu nang le kei caah kan himnak lungpi a si. Amen. Nuam caan a um bang har caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Ka. u sih. Maw Bawipa, kan Bawipa, na lianngannak cu vawleicung dihlak ah hin a lang ko. Nangmah thangṭhatnak hi van tiang a phan i ngakchia le bawhte nih hla in an sak. Na ral hna khamhnak ah ralhruang na ser i na ral le nangmah an huatu hna rak donhnak ah ralhau na ser. Nangmah na sermi van le an hmun cio te ah na chiahmi thlapa le arfi hna khi ka zoh tikah minung hi zeidah a si i na hnakkar ah na tenh? Minung menmen a simi hi zeidah a si i a zawn na ruah? Ti hi ka ruat. Nangmah lawnglawng hi a cungah a ummi na si i sunparnak le upatnak cu a lu ah na chiah. Maw Bawipa, kan Bawipa, na lianngannak cu vawleicung dihlak ah hin a lang ko. Amen. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dawm le khuari hna nih khin na thil ti khawh nak kha an langhter ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a fapa kha zuah hin loin Pathian nih a fapa kha zuah hin loin keimah ca thi awkah a run thlah cang. Awkah a run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phorh i sualnak chungin ka luatnak kha a tlin. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he Khrih nih a ra ṭhan tikah lawmhnak in a cungah ka kalpi lai. Khi tikah vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang, lianngan bik Bawipa cu tiin aw thuzam dong lo nan thangṭhatmi Pathian Bawipa cu nang le kei zong nih a hmai ah kuan in Pathian a lianngannak kha chim in kan thangṭhat ve lai. Amen. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na. Jesuh Khrih i a Pathian le a Pa cu lawm ko u sih. Zeicahtiah a zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in a thawhternak ah khan nunnak thar a kan pek. Cucaah kannih cu ruahchannak nung in kan khat i Pathian nih a mi hna caah a chiahmi thluachuah vanluhnak tampi co awkah kan i ruahchan. Cu thluachuahnak cu a thu a maan kho lomi le a ziam kho lomi an si i Pathian nih vancung ah khin an chiahpiak hna. Amen. Nang le kei ca ruahchannak ṭha bik Bawipa Jesuh thangṭhat hna usih. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamhnak rocotu Pathian cukmi a thi sung bik hi a ka dawt cang. Amah duhnak zung thil nuam bikmi lunglawmhnak thak cu keimah ka hmuh cang. Vanmi nih van khi an rung ṭum i dawtnak le velngeihnak an rung pi. Mah hi ka tuanbia le hla siami chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Amah duhnak cu dinnak a si. Ka khamtu sinah keimah ka lawm ko. Van khi zoh in ka hna zungzal i aa ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuahpiak. Mah hi ka tuahpiak le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuahpiak le hla siami. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat Mah hi ka tuanbia le hla sa ṭhan hna usih. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Amen. Sunpar le ngan vialte Bawipa ta si dih ko seh. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Chokholh lio hlasa ding kha zaangfahnak tein rak kai law. Baibal ca ka vun rel ta lai. Phungthluk bia a ngan pathum, a hme pakua in pahra tiang. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in a um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in an liam lai. A bia Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, a ṭha tukmi ka Pa, na cungah kan i lawm tuk ka Pa, na min thangṭhat in um ko seh. A sunglawi tukmi na thawh ṭhan ni zongah ka Pa nunnak damnak na kan pek i nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu ka Pa, na min cu thangṭhat in um ko seh. Sunparnak le lianngannak le upatnak vialte na ta si dih ko seh. Ka Pa, tuchun caan ah nangmah thangṭhatnak ah kan rat tikah kan takpum lawng si loin ka Pa nangmah sinin kan hmuhmi chawva ka Pa harsa harsa ca in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, misin ca in siseh, ka Pa a dangdang a phunphun in ka Pa hi chawva na sinah kan rak put ṭhan. Hi chawva hi ka Pa nangmah nih a thiangmi rimhmui khangh thawinak bangin kan cohlan piak law ka Pa nangmah sunparnak ca le na peng na ram kauhnak caah santlai ṭhahnem si kho ding tiangin a thar in thluachuahnak kan pek piak ṭhan hram ko ti zong na sinah zaangfah nawl hal in thla ka cam. Zungzal a nungmi ka Pathian cu lawng cu si rih lo. Ka Pa hi na chawva in ka Pa aw a ṭam a halmi hna nih ka Pa an khimnak a si i ka Pa nangmah an theih lomi hna nih ka Pa nangmah an in theihnak a can khawh nakhnga chawva thar in thluachuahnak kan pek piak. Ka Pa atu bantukin a pe ṭhantu hna aw lunglawm tein siang tein a pe ṭhantu hna fanu fapa vialte hna cung zongah a thar in na thluachuahnak tlung sehlaw taksa damnak thinlung thlarau damnak zong an hmuh i hmailei zong hi bantukin nangmah caah pek duh siannak thinlung a ngei khotu an si chinnak lai ding zongah an caah thla kan cam. Ka Pa cu lawng cu si rih lo, atu bantukin nangmah na dawtnak a thei ko nain ka Pa pek duhnak thinlung a ngei kho rih lomi fanu fapa hna tampi an um. Cu hna zong ka Pa zeizong vialte kan hmuh khawhmi hna hi nangmah na dawtnak le na vel thawng a si ti thei in nangmah thangṭhatnak le nangmah sunparnak caah chawva in siseh caan in aa pe khotu an sinak lai ding zong na sinah thla kan cam. Ka Pa kan i lawm tuk tuchun kan caan, kan chawva, kan nunnak, kan caan tang rimi vialte na kut thianghlim chungah cham bu in thihnak a tho ṭhan na kan khamhtu na fa Jesuh min in lunglawm tein thla ka cam ka Pathian. Amen. Vailam cungin Bawipa au thawng cu rian ka lim cang ti a si. Sual muihnak chungin a kan khamnak thisen singin ding in a limter cang. Khamnak lam cu a ser cang. Mah ngalo misual hna kan caah bochan awk dang a um lo. Jesuh lawng hi kan khamtu a si. Zumhnak in thiamcotermi kan si e. Kan caah rian a lim cang. Bawipa na lianngan. Bawipa na lianngan. Aha, Alleluia. Bawipa na lianngan. Bawipa na ṭha e. Bawipa na ṭha e. Aha, Alleluia. Bawipa na ṭha e. Kan caah rian a lim cang. Retheimi le thilritmi hna ca duhdim nunnak a pek hna. Zumhnak in thlacammi na sinah a ṭhawnnak hmuhsak cangtu a si cang. Kan caah rian a lim cang. Bawipa na lianngan. Bawipa na lianngan. Aha, Alleluia. rian a lim cang kan ca rian a lim cang khangkhur chungin a tho ṭhan cang kan ca rian a lim cang Bawipa na lian ngan Bawipa na lian ngan Hallelujah Bawipa na lian ngan Bawipa na ṭha e Bawipa na ṭha e Hallelujah Bawipa na ṭha e kan caah rian a lim cang kan caah rian a lim cang Bawipa sunparnak co ko seh. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah mi thangṭhat si ko seh. Upa si i cawnnak kha kan van peh ṭhan hna lai i ka van thawk hlan te ah kan secretary nih thawng an thanhmi te kha tlawmpal te van nolh ṭhan ta ka duhmi cu thlacamnak kong kha si. Meithla ni li, Meithla ni 11, June ni sarih, August ni hra kha Meithla ni li le Meithla ni 11 kha le cun August ni hra kha Sunday ah a si lai i cucun June ni sarih kha Saturday ah a si lai. Le Meithla ni li, meithla ni li kha pasal le nih nupi le caah thlacam ti kha a si caah suimilam pahnih chung te si i atu tein na schedule rak ka chia cio law. Pa le vialte khi ni ah khin na mi hmuh kan in duh hna. A rak chuak lomi cu nupi le a daw lomi nan si tiah kei nih cun kan hmuh hna lai. Cun meithla ni 11 zong nupi le nih pasal le caah thlacam ti kha a si caah suimilam pahnih chung te lawng si i a chuak lomi kan nu le vialte nan nan pasal le nan daw hna lo tiin kan hmuh hna lai i June sarih zong naruk ni a si. Nu le pa nih fale caah thlacam piak si i a chuak lomi nu le pa vialte nan fale nan daw taktak hna lo ti kha kei cu a tak in kan hmuh ko hna lai, a ruah zong kan ruah hna lai. Cucun August ni hra kha Sunday si. Fale nih nu le pa caah thlacam ti kha si caah mino vialte, high school ministry ummi vialte nan rak chuak dih lai. Nan nu le nan pa caah thla nan cam lai. Na mah in nan cam lo si si ah khan cun ka nu ka pa ka dawt na timi kha cu na ka lawng in a si lai ti kha kei nih cun kan hmuh hna lai, kan ruah hna lai. Cucaah cun mah schedule te hi zaangfahnak tein cu hlan kan te thawng zong kan thanhnak bik a ruang cu kanmah le kan schedule cio te khan rak chia hna usih law chuah khawh cio van i zuam si ti kan duh caah khan thlakhat ai duh ah khan thawng kan thanhnak kha a si caah khan khi ni ah khin cun pa le zong, nu le zong, nu le pa zong, fa le zong tampi chuah khawh cio van i zuam hna usih timi kha hika hmun ah van nolh ṭhan ka duhmi kha si. Upa si cawnnak le kha van kal usih law atu lo cu innchungkhar kong kha kan van zoh lio a si caah tuni zong a tawinak tein pasal le nih zeidah kan tuah hau, nupi le nih zeidah kan tuah hau, cun innchungkhar ah nu le va karlak ah zeitindah kan i hmuh hau timi kha a tawinak te khan a chim khawh kan van i zuam lai i Pasal le hna nih hin zeidah kan rian si ti khan cun kan rian ah hi cun dawtnak le hruai le cucun bia ngaihpiak le sual i ngaihchih le thlacam le cucun thil ṭha tuah kha cu pursue tuah le cucun study timi hi pa le hna nih a hlei in kan kan rian a si i a riang a dang a tampi um ko mi ah khin mah hi a tawinak tete khan kan van lak mi kha si le pakhat hnu pakhat tein van chim ah khin cun a caan kha a rauh tuk lai caah khin Hika study timi te hi van chim ta ka duh. Zeirong a ti si ahcun Laimi a tam u hi nupi kan neih hnu pasal nupi kan neih hnu ah khin fa kan neih hnu ah khin cawn kan hau ti lo, zeizong vialte kan thei dih cang, kan hngal dih cang tiin zeizong vialte kha cawn kha kan mak dih. Khakha kan i palhmi kha si. Taktak ngai ahcun hi kan US ram ah kan um cang kan um cang ca hin a cheu Mirang ti ko si, Mirang kan ti na maw, hika ram i ummi pawl cu nupi an nei, fa an van nei i an upa i an fale zong kha an van upa i fa an van nei i tu fa hna an neih tikah khin zeitindah ka tu ca hin pu ṭha ka si lai timi zong kha annih cu a lam an kawl rih. Kan fale chim ahcun an thi hlan lo an nupi le caah, an fale caah, an tu le caah cawn ding kha an i tim peng. Kannih cu kan i tim ti lo. Kutka pakha kan phih le a cawng kho ding ka si ti lo, a cawng a cawng ding ah ka upa tuk cang kan ti le cawn hrimhrim kan duh ti lo. Cucaah cun kan nupi le ca zongah, kan fale kan fale ca zongah, kan tu le ca zongah khan phurrit kan sinak khi a rak si. Cawn ding ti ahcun kan theih ko cu. Cawn ding a tam tuk. Bible siang kan kainak zong ah zeidah um a cheu hi medical lei in doctor a dihmi pawl an ṭuan le kum 60 kum 70 an ṭuan hnu ah an retire le um so um cu kan caan pam an ti le Bible siang bak an rak kai ve. Jesuh Khrih caah hin innchungkhar caah hin kum khat kum hnih tal ka ṭhahnem ve hna maw an ti le Bible siang bak cu ngakchia pawl he anmah an tufa ril pawl he an rak kai le tucun hmukhat te ah kan cawng ṭi hna. Cawn duhnak thinlung kha annih cu an nei peng. An ṭhang peng cu kha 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 kan nih zong kha kham tuk lung lungput kha nei usih ti ka duh. Cucun pa le vialte hna hika hmun ah hin van in challenge hna ka duh. Hi pulpit cung zong kan chim lengmang innchungkhar ah zumtu pakhat dirhmun in pa le cu Pathian nih thlarau lei ah hruaitu dingah pe rian pekmi kan si rian khinhmi kan si kan nupi le kan kan fale hna hi a tak in thlarau lei ah kan hruai hna hau ti kha pulpit cung zong kan chim lengmang. Sihmanhsehlaw kan fale hna nih hin pa le hna mah khakha mah khakha a hmanthlak kha an hmu lo. Pa le hna nih pa le hna nih innchungkhar cu thlarau lei ah hruai timi hi pulpit cung lawng i chim surua tiah atu cu an ruah. Ngakchia pawl he bia kan i ruah ah khin ya na chimmi le ka pa nih a tuahmi cu ai pial kalh ṭung tiah a kan ti lengmang. Cu ahcun pa le vialte hna na kum kha kum 50 na si zongah kum 60 na si zongah kum 40 na si zongah cawn timi cu a dih kho lo. Kan theih peng haumi cu kan thih hlan lo kan cawng peng lai. Kan duh le duh lo kha si ko, kan i tim le tim lo kha si ko. Kapkhalei van chim ahcun Mirang pawl hi biblical lei in pa le hna nih a kan chimmi cu pa le hna kan nih husband pawl cu ti kan nu kan thi hlan lo kan nupi le i an si ngakchia kan si an ti cu. Cun na nupi ca zongah khan nang cu zei si na thih hlan lo a si ngakchia na si. Na nupi kha ka theih dih ne tiah khan na theih dih lai lo. Chun ni zan in an ruahnak an lungput kha ai thlengmi si ca khan na nupi ca hrimhrim ah si ngakchia na si i na cawn peng hau cawn peng kan hau cawn timi kha a ngah a ngah bak lomi ka si. Cu ahcun lungkhat lungkhat phur kan timi pawl hna khi cu kan kal tak bak hau hi aw. Cu ahcun cawn timi hi a dih kho lomi khi a si i cu cu kan cawnnak ah cun vawlei lei zong in kan cawn dingmi thil tampi ummi Pathian lei zong in a tampi kan cawn um. Cu ahcun Jesuh Khrih kong kha tam deuh kan cawn tikah khin nupi le zong kha a dawt zia kha kan thiam deuh ko lai. Nupi le kan dawtmi hna khi taktak ngai ah khan cun Jesuh Khrih hmanthlak hmur le ka in si loin tuahsernak in kan fale caah kan langhtermi khi si i cuti kan langhter tikah khin kan fale hna zong nih an upat tikah khan dawh kei zong ka pa bantuk si ka duh kei zong kan fanu hna nih khan ka pa bantuk pasal nih neih ka duh ti kha an kaan an chim te lai cu. Atu ah hin cun nan nan fale mu a pit te chim ahcun bia ka ruah hna hin an ngamh tuk lo cu. An ngamh tuk lo. Ka nu bantuk ka pa bantuk ti an ti lengmang tikah hin ya nu le va kan i pehtlaihnak hin zeirong dah Jesuh Khrih hmanthlak hi kan fale nih an hmuh khawh lo ee. Cuacun hi hi Bible ca cawn Pathian Jesuh Khrih cawnnak kong lei ah hin tak tein kar kan hlan hau. Cucu kan cawn khawhnak ca ding ah cun sikan ṭha te zong kan neih hau, discipline ṭha tein kan neih hau. Cun cucun biblical zong a si hau. Cucun upat hmaizah bu tein kan cawn zong hau i cucun thlah duh loin tuah pengmi timi cu pehtlai tein kan tuah hau. Cucun cu kan cawn duhnak ah cun kan thinlung dih zong kha kan pek a hau. Hika hin pa le hna van i challenge hna ka duhmi cu zapi zaran kan ruahnak ah cun zeidah um ti si si ah khan cun ka nupi le ka fale caah cu buai cungah rawl ei ding ka chiah ahcun a za ko timi lungput a neimi kan tam tuk. Khamutung lungput a neimi hna ka cu ti atu ah hin cun nan innchungkhar kha a tluang ngaimi a lo nai tein tu hnu kum hra kum kum tu hnu kum nga kum kum hra ahcun nan innchungkhar lila kha a tluang ngai ko na timi kha na mitthli tlaknak a si te lai. Cu ahcun cabuai cungah rawl chiah lawng a za ko timi hrimhrim kha rak nei hlah. Ka nupi le ka fale hi taksa lei zong siseh thlarau lei zong in hruai dingin Pathian nih rian a ka pekmi si i rian ngan bik a ka pekmi si ti kha rak thei peng. Cun ka chim lengmang kha pa le hna cu innchungkhar zongah full time pa kan si, fale caah pa kan si, full time nupi le caah nupi le caah full time pasal kan si cang. Cucaah cun Khrihfabu hna i rianṭuan pah, cucun community te pawl hna, cucun peng le tlang hna i hruaitu hna rian tam tuk kan i khinmi hna khi ka tak ngai ahcun nupi le fale kan dawt lo hna khi si. Khrihfabu hna rian a khinh cang si si ah khan cun peng le tlang hna khan cun rian kha cu an khinh zongah el ko hna. Cuti si lo si le peng le tlang hna khan tlaihchan do si si ah khan cun Khrihfabu rian an khinhmi kha cohlang duh hlah. Rian pahnih le khinh ṭung kha an in khinhmi an an in khinhmi kha le full time na ṭuan kho ṭung lo. Na nupi le na fale caah khan le nangmah cu full time pasal le full time pa bak na si tikah khan na full time rian kha dawh kan tlolh tawn cu. Cucaah cun pa le hna cawn duhnak thinlung hi nei peng ko hna usih ti hi a hmasa bik ah pa le dirhmun in van chim ta ka duh. Cun nupi le hna zong zeidah kan rian si? Nupi le hna kha kan pasal le a kan hruainak ah kan pum kan i ap hau, kan pum kan i pek hau, kan pasal le a kan hruainak ah kan zulh hna hau, kan pasal le a kan chimmi kha biatak tein kan nih zong nih kan dirkam hna hau, kan pasal le kha kan kan upat zia kan thiam kha a hau i cucun kan pasal le hruainak zong ah kan nih zong lungthin dihlak in kan pasal le hruainak ah khan kan i apply i cucun hi thleidannak kan hna unconditionally in kan pasal le tangah khan kan i apply i kan thinlung dihlak in lunglawm tein kan pasal le hruainak tang zongah khan kar hlan kha kan i tim cio hna lai. La atawinak te khan van si ko seh law. Cu ahcun innchungkhar ah hin nupi le pasal le karlak ah hin na nupi kha na pasal kha zeitik hmanh ah na thinlung chung in ṭhat a ṭhat lonak kha zeitik hmanh ah va ruat hlah law na nupi kha na nupi kong na ruah tikah na pasal kong na ruah tikah a ṭhatnak kong kha va ruat peng. Na nupi kong na pasal kong ṭhatnak kong na ruah si si ah khan cun na kaan na nupi na pasal kong chim caan a chuah tikah khan a ṭhatnak lawng te kha na chim lai. Sihmanhsehlaw na nupi chanbaunak na pasal chanbaunak a ṭhat lonak a tlamtlin lonak te kha na ruah si si ahcun chim caan a phak tikah khan na hawile sinah khan ṭhat lonak kha na ruahmi bantuk te kha a chuak te ko lai. Cuacun kan kan thinlung chung hrimhrim in kan nupi le kan pasal le ṭhatnak lawng te kha an tlamtlinnak an chanbaunak cu tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw kha vialte kha philh in an ṭhatnak lawng te kha kan thinlung hrimhrim zong in rak ruat hna usih law cun hi na nupi kha na pasal kha nan ruah tikah khan a chi khawh chungin a ṭhatnak lawng te kha na nupi sinah chim na pasal sinah chim law cucun zeitik hmanh ah nupi le pasal le nih kan fale sinah pasal le ṭhat lonak tlamtlin lonak nupi le ṭhat lonak tlamtlin lonak kha zeitik hmanh ah chim lo ding. Mah kha kan nih Laimi cu chim kan hmang ka kha chim hlah mah kha na chim zizi ah khan cun nangmah le nangmah nai mual phoh zong si i na nupi na mual phoh zong si na pasal a mual na phoh zong kha si. Kha ti tikah khan na pasal na na nupi kha a tlamtling lai maw? A tlamtling hlah. Minung cu a tlamtling mi kan um lo sihmanhsehlaw a tlamtling lo mi kan si ko bu zongah khan Pathian zaangfahnak thawngin thil pakhat pahnih te tuah khawhnak mi te kan neih mi kha kan fale sin zongah kan chim tikah khan khat khat tete kha kan fale sin zongah kan chim ding mi khi a si i rianṭuannak hmunhma zongah zumlotu hna sin i kan tlon kan len zongah khan kan nupi le kan pasal le ṭhatnak lawng te kha chim ko hna usih. Cun zumtu hawi hna he hmunkhat te ah thlacamnak zongah siseh kan ton kan len kan vahnak zongah kan nupi le kan pasal le ṭhatnak lawng te kha chim chim cio ko hna usih law a hlei in social media hrimhrim ahcun ka nupi cu cu bantuk cu a si e, ka pasal cu cu bantuk a si e, cu bantuk pasal i vat cu e, cu bantuk nupi ṭhit sual cu e ti ah khan ahohmanh social media khan cun kan nupi le kan pasal la kha an chiatnak kha zeitik ma chim lo ding. Kan chim vek vek si si ah khan cun kan pasal le nih a kan dawtnak, kan nupi le nih kan hruainak tang i an i tangdornak, an i apnak tu hna kha social media zongah khan khan chim cio ko hna usih. Zeitik hmanh ah nupi le pasal le ṭhat lonak mi sinah khan chim hna lo sih timi kha hika hmun ah van chim ka duh. Cun Efesa chung kan zoh tikah hi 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 Pathian nih innchungkhar i hruainak ca dingah biapi te ah a kan chiahpiakmi kha si i a pakhatnak ah cun Pathian kha si peng, a pahnihnak ah cun nupi le pasal kha si, a pathumnak ah cun fale an si, palinak ah rian si i a panganak ah ministry a si. Cuacun hi panga te hi amah le a sin orderly tein a kal peng hau. A bana bia pakhatnak hi pakhatnak hna i pahnihnak na chiah sual si si ah khan cun mah kha cu innchungkhar kha ningcang loin a kal caah buaibainak a chuak colh lai. Le mah te hi orderly tein chiah kan thiam tawn lo. A cheu cu Pathian kha pakhatnak ah kan chia ko na tein pahnihnak ah khan kan nupi le kan pasal le kha chiah dingmi zawn ah khan ministry na kan chiah hei ti bantuk. Cucun hika zawn kan i palh tawnmi cu fa hna kan van neih hnu ah khin nupi le nih pasal le nakin fale hna kha caan pek dawh hei ti pawl hna kha khamtuk tu pawl bang hna kha kan i palh tawnmi khi si i cu ahcun Pathian nih a kan chiahpiakmi hi order te hi ṭha tein kan zulh khawh peng hau. A pakhatnak ah a biapi bik zei si Pathian he kan i pehtlaihnak, kan nupi le he kan i pehtlaihnak, kan fale he kan i pehtlaihnak, cun kan rian, kan ministry kha si. Kha panga te kha orderly tein zulh khawh peng i zuam hna usih law ka hlang usih kha van i sawm hna ka duh i Khrihfabu chungah Jesuh Khrih nih a tlanhmi si ti kha kan i fian cio caah khan ahopaoh Khrihfabu Khrihfabu caah khan i pek kha kan duh cio. Sihmanhsehlaw Khrihfabu chung i kan i pek ruangah innchungkhar ah caan pek khawh lo tiang in Khrihfabu caan kan i pekmi khi cu a hmaan lomi si ti kha rak thei hna usih. Kha kha ai palh bak a ruang cu tlawmpal lo ah Khrihfabu caan na pek tuk ruangah innchungkhar ah na nupi le na fale na pasal le caah caan na pek khawh lo si si ahcun a rauh hlan in innchungkhar kha a rawk colh lai. A rawk colh lai. A rawh lo hmanh si le innchungkhar ah khan buaibainak maw, i hmuh thiam lonak maw, i siknak maw pakhat khat kha kha a um peng lai. Cu ahcun ministry kha a biapi tuk ko na tein mah kha zeitik hmanh ah pakhatnak a si lo ti kha thei peng hna usih. Kan ministry lak i a biapi bikmi cu kan chungkhar, kan chungkhar a si, kan nupi le kan pasal le kan fale hi an si ti hi rak thei hna usih ti kha tuchun caan zongah van in van in sawm hna, van chim hna ka duh. Cucaah cun Pathian nih a kan pekmi hi orderly te hi zulh khawh i zuam hna usih law cucu tling tein kan zulh si si ah khan cun innchungkhar zong kan him lai i innchungkhar zong ai nuammi innchungkhar, Pathian a theimi innchungkhar, cun mi nih thangṭhatmi mi nih upatmi innchungkhar le zongah khan kar a hlang khomi innchungkhar kan si lai. Le donghnak bik ah nulepa tam u hi kan fale hi Pathian duhning in ṭhang hna seh tiah a duhmi lawngte kan si. A duh lomi kan um lai lo. Sihmanhsehlaw nu le pa nih fale hi Pathian a duhmi, Pathian a theimi, Pathian a ṭihmi si hna sehlaw cu te cun ṭhang hna seh ti cu kan duh na tein nu le pa lila hi teh Pathian a ṭihmi, Pathian a upatmi, ka kham sim ahcun a godly parent, a godly father, a godly mother kan si maw ti kha van i hal ta lo si ti ka duh. Cucun nangmah nih nu le pa hrimhrim nih, pa le hrimhrim nih, nu le hrimhrim nih Pathian ṭihzah bu tein kan ṭhan lo ahcun nan fale zong kha zeitluk man in va chim hna law an ṭhang hlei la lo. Cucun kha na fale zong kha Pathian ṭih lo buin an ṭhan an ṭhan tikah nupi pasal an nei la le fa an neih tikah khan an fale lila zong kha Pathian ṭihzah bu tein ṭhang hna seh ti cu an ti la nai te khan an ṭhang hlei la lo. Cucun nangmah na fale zong cucun nangmah na tu le zong Pathian ṭihzah bu tein ṭhang hna seh ti na duh si si ah khan cun nangmah lila kha Pathian ṭihzah bu tein kar a hlangmi Pathian ṭihzah bu tein innchungkhar ah kar a hlangmi a cawlcangmi si, si kan herh zia kha a tak in van i fiang hna usih ti kha tuchun caan ah kan cawn khawhmi siseh law Bawipa nih kan zapi te thluachuahnak pek piak ko seh. Zate Bawipa ṭihzahnak he dir kho deuh ding kan sawm hna. Cathiang kan rel dingmi cu Mathai Thawngṭha a ngan 28 a hme pakhat in pahra tiang a si lai. Mathai 28 pakhat in pahra tiang a si lai. Kan dihlak hmunkhat te ah kan rel hna lai i a dih in khan Bawipa thlacamnak kan pehchih te hna lai. A tlangpi thawhṭhannak. Sabbath ni cu a lim cang i zarhkhat chung i ni hmasa bik ni khuadei kate ah khin Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan va zoh awkah khan an kal. Chikkhat te ah khin li aa hnin i Bawipa vancungmi pakhat vancung in a rung ṭum i thlankhar kha aa thawn i a chungah khan a ṭhu. A mui cu minthla bantuk a si i a hnipuan cu horha bantukin a rang. Ralveng pawl cu an thin a phang tuk hringhran i a therh hna i mithi bantukin an um. Vancungmi nih khan nu cu a thawh hna i, Nan thinphang hrimhrim hlah u. Vailamtahnak thing i khenhchihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika ah hin a um ti lo. A chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi ra zoh hmanh u. Cucaah khualrang in va kal u law a zultu hna kha thihnak in thawhter a si cang i atu cu nan hmaiah Galilee ram ah a rak chuk cang ti kha hmuh hna lai, tiah va chim hna u. Cun kan chim hna lai, philh hlah u, tiah a ti hna. Cucaah hi hmun ngai in thlan khan an kir. An thin a phang ngaingai. An i lawm pah i a zultu hna va chimh awkah khan an leh. Jesuh nih duak tiah a van ton hna i, nan sinah daihnak um ko seh, tiah a ti hna. Amah cu an hun zuanhnawh i a ke an i tlaih i an biak. Jesuh nih cun, nan thinphang hlah u, ka unau pawl kha Galilee ah va kal u tiah va chim hna u, khika ah kan hmuh lai, tiah a ti hna. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zapi thlacamnak kan van peh lai i thla kan cam tikah khan ṭhu loin hla kha kan peh ṭhan te hna lai ti kha cu chim ta ka van duhmi cu si. Tuchun thla kan cam dingmi ka van chim lai a tam pah i ṭha tein cinken nih cam khawh tu kan zuam hna lai. Mission ca he tuzing he focus deuh kan van cam lai kan ti le kan Khrihfabu CEBC nih hin ramleng ah hmunli ah rianṭuannak kan nei. ICBM tangin hmun hnih a zate hmun ruk a si. Cucaah thla kan cam lai. Cun hika kan ram chungah hin a ka pe. Hihi kan van cam chih te lai. Cun CBC USA mission ca zongah kan van cam chih hna lai i kan hngalh khawh tawk in vawleicung pumpi mission rianṭuanmi hna an ca zongah khan kan van cam chih lai ti kha pakhatnak ka chim ka duh. Cun pahnihnak ah kan Khrihfabu chung i evangelist kan neihmi hna kan Pu Mang Cung Nung le Sailo Thang le Reverend Enoch Pa te hi hna pathum ca hrimhrim ah an min chim ten thla kan van campiak bak hna lai. Cucun USA ram chung zumtu vialte hna an ca thla kan cam lai. Zumtu kan karh chin lengmang nak hnga ca dingah fekfuan tein um khawhnak ca dingah thla kan campiak bak hna lai. Cun ngaihchiatnak tutan zarh ah pathum kan ti lai cu kan tong. Laitlang a thimi chungkhar pahnih le hika ah an kaltakmi chungkhar ca thla kan campiak bak hna lai. Tuzing ah pangpar dawh a kan hlutu ca zong ah thla kan campiak hna lai i a min ka van chim ta hna lai mu. Arkansas ummi an si i Pu Henry Biak Chan le Pi Dawt Tin Ṭial an i ṭhitum kum sarih tlinnak lawmhnak a si caah khan an nupa min chim tein thla kan campiak hna lai. Cun ngaihchiatnak a tongmi hna dong kha nan thin chia lo sual ah Pu Van Lal Sawm i hringtu a pa si le unau pathum chuak an si. A nau zong kan ummi si. Thla kan van campiak hna lai. Cun Pu Van Biak amah hi Lungler an si, Detroit ah ummi an si. Hi hringtu a nu nih a kaltak ve hna. Cu hna pahnih le nizan i ruak kan van fimmi hika ah Reverend Cardon Zaṭhio i tantakmi chungkhar hna an ca thla kan cam hna lai. Kan zate kan dir hna lai le biataknak tein thla kan cam hna lai i ṭhu loin hla kan peh te hna lai ti kha cucu siseh law. Thlacam hna sih. Hallelujah kan Pathian Bawipa hmasa bik ah na cungah kai lawm na min thiang kan thangṭhat. Ka Pa na hmaika kun kho dingin caan ṭha ka hmuhmi zong hi nangmah thawng a si. Bawipa kai lawm tuk, kai lawm tuk. Na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan Pathian caan ṭha na kan pek i caan sunglawi na kan pek i atu bantukin kan Pathian mi ca mah caah cam kho ding dirhmun kan si khawhmi zong hi Bawipa kan i lawm. Hi Khrihfabu na kan dawt, na kan zaangfah kan i lawm. Hi Khrihfabu nih a muru bik ah kan chiahmi Pa mission riantuan thla kan cam. Nepiro ah Bawipa ummi hna caah siseh, Mungzua siseh, Mandalay ah siseh, Tikir ah siseh, Aṭhenpalan ah siseh, aw kan Pathian, Zakhan ram ah siseh, hika ah ka pe ca siseh, Bawipa thla kan cam. Ni tiang Bawipa kan cawl kan cangh khawhnak vialte hi Kapa nangmah thawng a si. Bawipa nangmah tuaipinak thawng a si. Nangmah lamhruainak thawng a si. Bawipa kan Pathian, na min thiang hlawt in um ko seh. Aw kan Pathian, Bawipa cu lawng si loin hi pirka kan hlan hrimhrim ah nangmah nih ka pa kan zaangfah law nangmah hrimhrim nih aw ka Pathian kan telpi in kan umpi ko tiah Bawipa thla kan cam. ṭhawng chin lam cak chin lam kan kar khawh nak hnga ca ding ah hi kan Pathian aw kan Khrihfabu vialte hna zong nih mission rianṭuannak kan pek chin lengmang nak hnga ca ding ah le thuk le kau deuh chin lengmang in na rian thiang ṭuan khomi le kalpi khomi dinhmun zongah nang nih kan sersiam in kan zaangfah ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, hika ah CEBC Bawipa USA ram chungah zumtu vialte hna an caah thla kan campiak hna. Kan Pathian nangmah hrimhrim nih zaangfah hna law kan Pathian nangmah hrimhrim nih Bawipa kan Pathian nangmah nih Bawipa kilveng hna law zaangfah ko hna ti zongah Bawipa thla kan cam. Bawipa an zumhnak hi ṭhawn chin lengmang a pil chin lengmang i Aw kan Pathian, na ram ca na peng caah ṭhawng chin lengmang cak chin lengmang em kar hlan zia nun zia thiam min si khawhnak hnga Bawipa thla kan cam ṭhan bik. Aw kan Pathian cu lawng si loin ka pa ngaihchiat ah tongmi hna dawng Pu Van Lal Sawm Thei chungkhar an unau rual le a nau ca thla kan cam i hnem khotu ka pa nangmah nih Bawipa kan hnem ṭhan hna law kan telpi ṭhan hna law Bawipa an nunnak nang nih lamhruai hna law zaangfah ko hna tiah thla kan cam. Pu Van Biak Bawipa thingtu nun a kaltak tikah an ca zong thla kan cam i nangmah nih lungdaihnak hnangamnak pe hna law lamhruai in kilveng in zaangfah ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Kan Pathian tuzing ah pangpar kan hlutu kan Pathian aw Henry Biakchan le Dawtin Tial a ca zong thla kan cam. Kum sarih chunglam na hruai hna le kir na ven hna i damnak na pek hna lawmhnak na pek hna. Bawipa kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Mah ticun nangmah tu nih ka pa nun saunak chan saunak pe hna law lamhruai hna law kilveng hna law nangmah nih ka pa zaangfah ko hna tiah Bawipa an ca rak kan cam. Ka Pathian ka pa cu lawng si loin aw ka pa hi kan Khrihfabu chung zongah lam na kan hruai na kan zaangfah i aw kan Pathian hika evangelist hna zong ka pa na kan umter kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Hika kan Pathian Reverend aw Enoch pate a ca zongah thla kan cam. Nihin ni tiang a khualtlawnnak le rianṭuannak le na rian thiang a kalpinak a lam na hruai i na kir na ven i taksa zong damnak na pek. Kan Pathian khuazakip ah na kalter i aw ka pa ṭhawng ngai le cak ngai in ka pa a kar hlan khawhmi kan hmuh tik zongah cucu nangmah thawng a si. Bawipa kan i lawm. Ṭhawng chin lengmang in le cak chin lengmang in na rian thiang kalpi khomi a si i nangmah sunparnak lengngannak langhter khotu si zungzalnak kha thla kan cam. Kan Pathian amen. Bawipa kan Pathian even aw mang cung nung ca zong thla kan cam. Bawipa ṭhawnnak na pek, damnak na pek, lawmhnak na pek, nihin ni tiang na rian thiang a ṭuannak ah na siamtlinnak na hrawmh. Bawipa lawmhnak bia kan chimpiak ṭhan rih. Sailo thang ca zong thla kan cam. An nupa tein ramkip ah khuakip ah kan khua man a tang thiam loin kan Pathian na hman cuahmah mi hna an si. Ka pa nangmah nih veng peng hna, telpi peng hna, an hnu an hmai an ke an von ka pa zul dawi zungzal hna law mi thlarau tampi a pum song khomi lawng si loin zultu zongah a ser khomi dirhmun zongah an si khawh nakhnga tiangin nang nih cawisang hna law lamhruai ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Tu chun ah hika dirmi hna nih hin Bawipa kan lungtak kan thintak te na hmai ka kan au i kan kunnak aw hi nan kan theihpiak hrim lai i a ṭha bik in lam na kan hruai peng ko lai ti kan ruahchan caah Khamhtu Jesuh min in sinah lawmhnak he thla kan cam ngam Pa Pathian nung. Amen. Mei nung lo. Minung umnak kip ah hi thawng hi. kan kam i minung umnak kip ah hi thaw i than tuah u hna ngam tertu atu Bawi vialte siangpahrang damnak a i put i sualnak sung tangmi luatnak kha kan hna a luatmi vialte nih hi teinak hla an sa na ngam tertu atu na ngam tertu atu na ngam tertu atu vancung in thiang thlarau ani a kan kam i minung umnak kip ah hi tawng i than tuah u na ngam tertu atu kan lungthin chungah hin dawtnak hi kar ko seh zungzal lo tlau ding kha kan zaangfahnak nakhnga vawlei sual mui chungah kan ni ceuter awkah na ngam tertu atu na ngam tertu atu na ngam tertu atu vancung in thiang thlarau ani a kan kam i minung umnak kip ah hi tawng i than tuah u na ngam tertu atu Bawipa kan deng tiang i mah hi kham dih ko seh vanmi thiang hna bangin vawlei mi vialte nih donghnak ngei lo dawtnak na hi sa cia u sih na ngam tertu atu na ngam tertu atu na ngam tertu atu vancung in thiang thlarau ani a kan kam i minung nak kip ah hi thawng i than tuah u na ngam tertu atu. Tuchun a thawhṭhan ni thiang ah Pathian nih a van kan thlahpiakmi Reverend Chan Peng Hmung kan secretary zong nih khan theihternak a van tuah nain tawi tein van tuah chin ka duh vemi a um. Anih hi HBA GS a ṭuan liomi si i ṭam hnih a ṭam hnihnak ai thok kum a si. Anih hi vei ah nan van kan zoh ah na ho dek upa deuh hnga ti khi van ruat u law. Tuchun ah khan kan i hal le ai rual bak kan si. Kan kum cu kan in chim hna la lo tlangval upa deuh kan si. Cu tluk hrawng mu. Le GS a ṭuanmi ahcun kan miphun lakah mino deuh a si tiah khin chim khawh a si ve hnga. Le tutan a honnak hi Bawipa nih Chin miphun a kan kawlnak ah a hmanmi Carson le Laura philh lonak ah Carson Hall tiah rak ngeihmi rak hmanmi kha tu hi ah kan ṭehtak dih cang i aziah kan sian lomi a zungzal philh awk a ṭha lomi khamh kan conak a van phurtu hna Hall kan timi hi kan tharchuah a hauh ṭung tiah biaceih khuakhannak an nei i cucu BT meeting ah presentation zong tlamtling tein a tuah i CBC USA zong nih Kawlram eh vei ah Myanmar ram hi nan hon tikah kan duhning nan si deuh lo kan ti tawn nain tutan nan plan pi hi cu a lian ngan tuk. Pathian nih an hman hna, lunglawm tein kan in cohlan hna tiah biakhiahnak te zong kha CBC USAP zong nih a neih cangmi si. Le tutan ah hin amah zong ka hal i ka khualtlawnnak paoh ah mithmai ṭha nan ka pek i kai lawm. Pathian nih Chin miphun nih a kan cawisan ko. Dadui le vei ah Lian Ding Pui nih Pathian ropui zia timi an phuahmi kha keimah hrimhrim nih ka nun in khuaruahhar in ka hong co ka hong teh ve le kan ruahchannak Carson Hall pi zong a tlamtling cang ti tluk tein ka ruah ti le cute cu a hon hnawhchan le a dirhmun van chim ta ka duhmi si. Baptist kan pa le ka uarnak hna cu DR nak hin ro lakah a sunglawi tukmi fale min kawh hi an uar tuk le anih hi Vangku pa tiin kawh khawh a si le hawikom hna nih cun Vangku pa ti zong in i chingchiah hna si law Bawipa nih thluachuah a pekmi nupi a pekmi mangin minung panga fale thluachuah zong a hrawmh hna timi te kha tawi tein theihternak ka van tuah duhmi si. A cungah tampi kan i lawm. Thlacamnak ka van nei lai. Salm caṭialtu nih cun Bawipa zei ruangah dah minung menmen a si komi hi hi tlukin na hnak karah na kan tenh a rak ti bantukin tuchun tuni caan Chin miphun tuanbia kan zoh paoh ahcun zei ruangah dah mi nih hngalh lomi hi tlukin na kan hngalh i na hnak karah na kan tenh tiah ti lo awk ṭhalo hin kan nun ah na dawtnak na kan hmuhter peng caah kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat um ko seh. Myanmar ram buai lio a si, atu lio ah rak rak luh chuah zong hi a har lio a si nain na fapa cu nangmah nih nai thim i na hman i Bawipa na rian ṭuannak hnga dingah tlang au dingah hika hmun ah Bawipa a van thlahtu zong hi nangmah na si. Tuchun caan zongah pilpit thiang ah a dir tikah hin nangmah lila nih dirpi law a chim a phuan lai dingmi na rak pekmi kha tlamtling tein a phuan khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah hmang tuang si ko. Vulei in a chuakmi buaibainak caan karlak ah a um sual nakhnga lo a tlamtlingmi thawhṭhannak nun a kan hrawmhtu nangmah chungah hngat in kan nunnak vialte na kut thiah kan in chanh ṭhan. Na bia phuan lai dingmi na sunparnak cah cang ko seh. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siangbawi kan Carson te rianṭuannak Bawipa nih thluachuah a pek i tutan kan i ton khawhnak zong hi a si. Dawh ngai in US ram ah Carson theipar, Carson rianṭuannak theipar kha dawh ngai in a hung par ṭhan i Indiana ah hi bantuk zumtu minung tampi Khrihfabu pakhat in a hung um khawhmi hna zong hi Carson siangbawi te an theipar a si. Thluachuah a pek cah kei zong nan sin ka phan i ton khawhnak caan kan hmuh lawng si loin thawngṭha biatak i hrawmṭinak caan zong Bawipa nih a ka serpiak cak ai lawm tuk. Caan a ka serpiaktu kan pastor te thawk in rianṭuantu vialte zumtu nan dihlak cungah kai lawm tuk ti kha lunglawmhnak hmasa bik te ah van langhter ka duh i caan saupi ka chim lai caah khan Bible ca tu hmasa ka rel lai i ka sernak le ka ratnak kong tete zong kha ka vun peh ṭhan te lai. Tuchun hi thim ciami Bible caang te he si tlangtar te zong timhtuah piakmi a si. Bulletin ah kan rak hmuh bantuk khan aa lung sau nawn tein lungtho tein kan rak rel ṭi te hna lai i Luka thawngṭha dal 20 le dal li relnak pakhat in pakua tiang kha a hmasa bik ah kan rak rel lai. Luka thawngṭha 24 relnak pakhat in pakua tiang si lai i duhsah tein ka rak rel lai ngaih khawh rak i zuam law. Zarhpini zingka te ah nu hna cu zihmui an timhmi kha i put in thlan ah khan an va kal. Thankhar lung a rak i thawn kha an hmuh i cucaah an vung lut colh. Sihmanhsehlaw Jesuh ruak kha an hmu lo. Cuka ah cun a zeiti ruah awk hngal loin an dir ko i cu lioah cun chikkhat te ah khin puanrang aa aihmi mi pahnih an pawngah cun an rung dir. Nu hna cu thihnak in ṭihnak in an khat i mi nih an chawnh hna tikah khan vawlei lei hoih in an kun. Mi nih cun an thawh hna i, Zeicahdah a nungmi cu a thimi lakah nan kawl? Hika a um lo, a tho cang. Mi Fapa cu misual mi hna kut ah chanh a si lai i vailam ah nan khenh chih lai i nithum ni ah nunnak ah a tho ṭhan lai, tiah Galilee a um lioah a rak in chimhmi hna kha philh hlah ngat u, tiah an ti hna. Cu tikah nu hna cu a bia kha an lung ah a hung pem i thlan cun an kir i hi thil kong vialte cu zultu pahlei khat hna le a dang vialte kha an chimh hna. Zultu pahlei khat le a dang vialte kha hi kong cu an chimh hna. Cun Pakhat in Korin cakuat kuat khatnak si dal 15 relnak pakhat in kan thawk ṭhan lai i pariat tiang si lai. Ka van rel ko lai. Atu cu ka u le ka nau hna, nannih kan chimhmi hna thawngṭha kha hngalhter ṭhan kan duh hna. Cucu nannih nih nan rak cohlan cangmi thawngṭha, nan zumhnak, nan bunhnak thawngṭha kha a si i cu nih cun khamhnak kha an pek hna. Thawngṭha cu kan chimh hna ning khan fek tein nan i tlaih ko lo maw? Nan i tlaih lo ahcun nan lungthlennak cu pakpalawng a si ko hnga. Ka rak hmuhmi kha nannih kan pek chin hna i cucu a biapi ngaingaimi a si. Cucu zeidah a si tiah Cathiang chungah a rak i ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi. Cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah a ṭial rih bantukin an vui i nithumnak ni ah thawhter a si. Cun Peter sinah khan a lang i lamkaltu 12 an dihlak sinah khan a lang fawn. Cun a zultu 500 renglo sinah khan voikhat te ah a lang i a cheu cu an thi cang nain a tam deuh cu an nung rih. Cun James sinah khan a lang i lamkaltu dihlak sinah khan a lang. A hmanung bik ah ka sinah a lang ve. Cuti a langhnak cu hawi hrin kel ningin si lo khi a lo. Kan ca a thi i a tho ṭhan zultu hna sinah a lang ti kha Paul nih fiang tein thawhṭhannak kong he a hun langhtermi kha si. Kan relmi kan zate ca Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin bantuk caan ka co khawhmi hi cu khuaruahhar ngaingai si. Ka mang zong a lo nawn. Hika US ram i minung mah vialte hmunkhat te ah a kan pumh khawmh i Khrihfabu pakhat in rian nganpi ṭuan khotu le bochan tlak Khrihfabu nganpi a kan serpiaktu hi Pathian a si. Pathian kut nih Pathian lamhruai ning, Pathian umpinak zeitluk in dah ai dawh ti hi hika hmun ah fiang tuk in ka hun hmuh ṭhan tikah hin Pathian thangṭhat loin ka um kho lo. Bawipa min thangṭhan um zungzal ko seh. Hika hmun ah rian a ṭuantu kan pastor te thawk in hruaitu nan dihlak, zumtu nan dihlak nan cungah kan lawm. Keimah ka dir khawh hi HBA nan dawt caah a si. Pumpak nan ka zawnruah ca zong a si i pumpak ning aiawh in keimah pumpak in siseh, HBA ram chung zumtu pumpak cio an dihlak aiawh in siseh, nan dihlak hi hmun in lunglawmhnak he nan kut kan tlaih hna ti kha kut tlaihnak hmasabik te ah van tuah tak ka duhmi si. A sunglawi tuk hringhran. CEBC Khrihfabu cu kan Lai khualipi Indiana cun kan US ram kan vawleipi ah Bawipa nih ṭhawng tuk in thluachuah a pekmi Khrihfabu nan si. Rian tampi an khinh ve hna, rian tampi nan ṭuan ve hna i bochanmi le hngetchanmi Khrihfabu nganpi ah Bawipa nih a ṭhawnter cang bantukin hmailei caan zong a ṭhawnter chih lengmang ko seh ti kha kannih kan thlacamnak si. Nihin kan i hmuhmi hna le kan rak i ton khawhmi cu sunglawi tuk ton man zong um ve seh ti hi kan duh. HBA aiawh in nan cungah ka dir nan hmai ah ka dir tiah ka ruat i hi caan te caan tawi te chung hi cu Bawipa nih man ngeimi sullam a ngeimi tonnak zongah kan serpiak hram seh ti kha ka thlacamnak si. I keimah kong tlawmpal te ka vun chim ta ko lai. Kan hika hin theihternak an tuah cak bantuk khan ka min ah Chan Peng Hmung si. Zokhua peng Bualtak khua ah chuakmi ka si. Kannih Zokhua peng hi area in rian a ṭuanmi kan si caah pastor te hi kan i thleng lengmang i a herhnak hmun ah rian a ṭuanmi kan si. I Sang Fen Memorial Baptist Church zong Hakha te a hun um tikah hika khi GS ka ṭuan pah tein ka hmun te rian ka ṭuan bu ah HBA rian ṭuannak ah khan GS ah thong hnih le kum 20 le kum khat ah khan vun fial ṭhan ka si i ka ruah bal lomi pa dirhmun Bawipa nih a ka phawt. HBA ram ah tluktlak in rianṭuan kho ding ah ai ruat balmi, ai onh ngam balmi ka si lo ti kha kai hngalh nain Pathian nih rian khinh ve cangmi chungah hin pehton tein nihin ni tiang rian kan ṭuan hna i rian tampi ṭuan kho hlah hmanh usilaw harnak chungah nihin ni tiang lam ah kan hruaitu Pathian a si caah Pathian zong ka thangṭhat i rian kan hun ot kan tu tiang te hi COVID he ral he i do cuahmah in zeihmanh tuah kho lo kan um. Thlan in kan campiak ning kan zuan piak hnawhnak cung tu khan nihin ni tiang kan dir khawhmi kha si. Cun ka chungkhar kong he pehtlai in thong khat le zakua le kum hnih tanghra ka on kum bak in chungkhar Bawipa nih a ka pek. Chungkhar ngei bu tein Bible sianginn zong ka kai i fanu le fapa Bawipa nih panga a ka pek i nu pali bak te an vun i peh hnu ah fapa pakhat te a kan pek a sunglawi ngaingai. Bawipa nih thluachuah a kan pek dan hi kan i lawm ngaingai i Kan chim bantukin ka fanu hi darvang si khua ka ruat tawn. Ka rianṭuan hawi lak hin doctor an tam ngaingai i ka mithmai i doctor van chiah ve awk um lo nain ka fanu min te khi darvang bak si ve DR bak a si. Mah te khi kai rinh lengmang ve. Mati te cun thu dir in Bawipa nih rian nganpi a hun ka khinh tiah khin ka ruat i nihin ni tiang thlacam piaknak thazaang peknak thawngin rian kan ṭuan. Ka fanu ka fapa zong an tlah ngai cang i a hniang bik te hmanh hi kum 20 dengmang a hung lut cangmi si. Ka fanu pahnih van ngei cang tu le pathum Bawipa nih a kan pek i Heli pu tiah zong ti khawh ka si ti kha keimah kong te vun langhter tak ka duhmi si. Cun nihin ah nan sin ka phanhnak cu chim bantukin Carson Hall sak ṭhannak kong he pehtlai in si. Carson Hall cu Carson philh lonak ding caruin inn nganpi Hakha sakmi kha si. Sau ngai cang kum 17 hrawng a rau cangmi inn a si. Namchan ngai in rak sakmi a si caah dawh in a um kho ti lo. A muisam a rawng ngai cangmi si caah hihi kan ot ṭhan ko lai. Hakha HBA nih kan i zuam lai i bawmh hal hau lo te kan sak tuah lai tiah thong hnih le kum riat ah kum 18 ah khan rak caih le rak chah a si. Kanmah thazaang tein budget cu kan suai i a inn zong rak suai si thong nga le 700 a dih ding si. Hihi kum thum chungah kan sak khawh ko lai tiah kan ruat nain COVID a rak chuak ral he kan i bual ne i harnak chung khua kan sak tikah Carson Hall kan ot kho ti lo. Kan tangka khon ciami thong sarih le zakhat kan ngei nain a lungrualnak hma zat ti lomi dirhmun kha kan phanh tikah hihi leng chuah a hau sak loin a ngah fuanmi a si lo caah CBC USA kan zuan hnawh ko hna seh va fuh ko ti kha biachahnak kan ngeihmi kha si. Keimah zong CBC, CBC USA kan General Secretary le rianṭuan hawi zong sopum ah kan vai tong hna i kan har tuk tu lio caan hi kan re thei ngai ko nain nangmah zong ra chim ve tuan hek law kan ruat chun lai cu tiah a ti caah e khuan kan khanpi nan sin te ka rak phanhnak kha si. Visa ngah a har ngaingai, visa an pe lo ngai lio te ah kei zong Bawipa nih Carson siangbawi te an rianṭuannak thluachuah pek hrimhrim a laknak cu visa zong fawi te nan ka pek. March thla ni 19 ka birthday ni ba kha vanlawng in ka rak phan i amah balte Chicago ka luh ah khan Nai paruk chum bak kha an ka hren. Cu zong cu philh khawh lo ding tuanbia Bawipa nih a timhtuah ko ti khi ka ruat i a ka dongtu vialte an lungre thei dih. Nain Pathian nih khua khan an ka thlah ṭhan i te an ka kirpi ahcun ka kir bak lai lo. Thih hmanh ka duh deuh cang lai hi tluk baat ah. Hi tluk ba tuk nai hlei li hlei nga hlei ruk hrawng kan i cit cangmi vanlawng bat he cucu i thinphan dai lo i vun hngah cu re a thei bak ko. Ka khir hna selaw zeidah a cang lai ti kha ka ruat i ka al bak hna lai. Thong duh le ka thla hna seh, an duh le ka that hna seh, US ram thi nuam deuh lai ka ti bak ko. Cuticun kai inn i Pathian nih khua khan mah lio caan kha nai paruk chung hi thla ka cam ngai cu. Ka thlacam mak ngai, van ka cauh chel, holh buin ka cel cam chel, mit chit ka cam chel, mit au ka cam chel se. Minung hi kan i te tuk ah hin Pathian hi cu kan rak hlam hrimhrim ko ti zong a laknak kan si mu. I Pathian nih lam ah vun kan on piak i tuang tein kan vun i tong kho hna. BT meeting kan vun tuah tikah khan ka thin a phan tukmi cu hi tluk ral kan do lio, miphun kan i zuan hnawh lio, hi tluk retheih bu ah maw inn kan sa lai te na kan ti tiah an ka tok te bak lai te ka hngah ke phannak tampi ka ngei. Ma cu bupi cun ka dir i hun chim tikah khan ahohmanh nih cukkhap ti lo tein dirpinak lei aw aan a than tikah khan aw mi hi hi zeidang dang si lo, siangbawi te rianṭuannak khi kan nun kan rak i sersiamnak hmunpi hi aho cio paoh nih kan thinlung ah kan chiah ti kha fiang tukin ka hmuh i alnak um lo tein 1.4 million kan halmi hna kha tling tein chuahpi ding te bia nan kamh cangmi songphiat chiat kan ti lai, decision kan chiah cangmi kha si. Kai lawm tuk, kan ha ngam tuk si. Ka tong lo lawmh tu ka ton tikah khan Reverend Dr. Cung Lian Hup nih na men bak lo ti zei ka ti, minute pakul bak bia na chim, 1.4 million na ngah ka ti. A vak ka ti. Philh awk ṭhalomi ka tuanbia si ve ti ka ruat i kum li chungah 1.4 million hi a chuak ve hrimhrim lai ti kan zumh. CBC USA nih ṭha tein an vun ṭhen lai i CEBC Khrihfabu zong a vun phan ve lai. Nannih hi cu tam taktak an i khinh te ko hna lai ti zong kan i ruah cia i an i khinhmi nan theih le cangka in a chuahpi hmasa bik zong nan si lai ti zong kan i ruahchan fawn i kum li sak ding kan timi zong ah hna a hnok nam lawlaw na seh tiah kum hnih zong ah nan kan limpi khawh ṭhiamṭhiam. Nanmah nih nan kan pek ning in rian ṭuan ding kha kan si. Rang deuh seh ti cun tomtom in hun kan kua ko law a sak cu kan i that ve hrimhrim lai lo ti zong kha van langhter ta ka duh i Carson innpi a hmumi cu nan um lai. Hmailei ah hmun kha a rak lak deuh caan hnulei kan ngeihchun te tiva kam lei ah pe 60 kan hei thawn i kan hei thawn deuh ca vawlei ah va niam deuh i dot thum ai tuah lai. A tang bik rawl chuannak, a lai ah rawl einak, a cungah hawl nganpi Pathian thangṭhatnak a si lai i kan suai tikah ting thong 80 bak ti ding kha si. Kan nih HBA nih ting thong 20 kan i rinh ve lai. CBC USA nih ting thong 50 thong ruk nan i rinh lai i Australia, Norway hrawng, Europe lei nih ting thong thum hrawng kan i rit ahcun dawh taktak in Carson Hall run innpi kan lim khawh ko lai ti kan zumh. Hi lio caan theng zia inn cu nan sak tiah halmi tampi nan um. Sihmanhsehlaw kan sak ning hi tihin a um ve. Atu cu a hnulei ṭheh ṭheh lo in an hnulei ah donh hnih te kha hrawh khawh lomi maw, a rawk kho huaha lomi pe zakhat pe 60 kha kan sak i tu hi sak cuahmah si. Mercy pa Par company nih tu hi rian a vun ṭuan i an vun chai thluahmah cang. Ka hung phanh ah hin cun tampi a rak i sa cang lai te ka ruat. Hi kong he pehtlai in rian kan dop cang caah caan an hmuh sin tein bawmhnak kha kan sin a hung phanh khawh nakhnga kan i ruahchan, a bo zong kan i bochan hna ti kha keimah kong le ka ratnak kong ah sau nawn te vun chim ka duh i hika hin pahnih le hlei nga tiang kha cu chim te ko tiah an ka forh nawn ko i mah tiang kha cu chim kai zuam lai. Zat tu kai zat hrim lai lo ti ca fiang ko cang. Caan kalnak ah khin ti rang deuh in chim khawh kan vun i zuam lai i Nihin kan tlangtar hi kan theih lengmangmi tlangtar a si i kan zumhnak hrampi zong a si i kan Bawipa cu kan caah thi a tho ṭhan i thihnak a teitu bawi a si ti kha nihin ah kan zumhmi bawi cu si. Cu kan zumhmi Thawhṭhannak cu kan zumhnak hrampi ai bunhnak a si caah a biapi tukmi a si. Cu tlangtar he pehtlai in Baibal ca te zong kan vun rel i nihin kha chim dingin tarpiakmi a si. Na tenh man cu vun tenh ko an ka ti caah ka tenh manh vial ah khan hi tlangtar kong he pehtlai in ka vun lut ve lai i thawhṭhan ni kan ti lengmangmi hi um hlah sehlaw Khrihfa biaknak hi a um thiam lo dingmi a si. Thihnak a tei a thawhṭhan caah cu thawhṭhannak cu kan zumhnak hrampi ah i ser in a tho ṭhan ding zumtu hna kan si ti zumhnak he nihin ni tiang kar kan hlang cuahmah i CBC USA ah hika hin CEBC Khrihfabu a um zong hi thawhṭhannak tette a tho ṭhanmi bawi a zummi kan si ruangah a dirmi Khrihfabu a si. Mah cu um lo te ahcun hi Khrihfabu hi a um lai lo. Thawhṭhannak nih a kan pumhmi kan si. Thawhṭhannak nih a kan funmi kan si i cu thawhṭhannak chungin thihnak a teitu bawi nih nitin te a kan umpi kan ca rian a ṭuan i ralṭhatnak he kar a kan hlanpi cuahmah i cucu a donghnak bik ah Bawipa nih a teimi thihnak chungin kannih zong kan tho ṭhan ve lai i zungzal nunnak ah kan i tong cio hna lai. Cucu kan inn a si te lai, kan donghnak cu a dong kho lomi zungzal nunnak a si lai ti kha nihin thawhṭhannak nih bia a kan ruahmi a si i cu thawhṭhannak cu khuaruahhar Pathian ṭhawnnak ai laknak si caah ṭhawnnak hmual a ngeimi a si. Mi thinlung chungah hmun a lak tikah mi thinlung a kheh a khuai i a khangh hna i thawhṭhannak lei ah ai mer dih lengmangmi ṭhawnnak kha a si. Doh len ah doh khawh a si lo. Biatak a si caah a dohtu hna lehlam kha thawhṭhannak lei zumhnak ah kar an hlang lengmang ti kha kan thinlung ah vun chiah ka duh i cucu te cun hin ah ruah ding cu si lai. I ṭhawnnak hmual a ngeih tik caah khan mi kha a khangh thluahmah i hmunhma a lak thluahmah i a domi hna leikap in cun aw hi thil hi hrawh a hau, doh a hau ti kha tlangbawi hna, tlangbawi ngan hna, khika lei phungbia cawnpiaktu hna nih ṭualṭan an rak lak i lih in an rak dohnak zong kha kan hmuh lai. Cucu Baibal ca chung i Matthai thawngṭha khin kan hmuh i hrokhrol kha an chim. Khuaruahhar thil ṭhawnnak a ngeih caah mi a lak tuk hna lai, mi an nih an fuh cuahmah lai, an zumh cuahmah lai ti an phan caah khan dohnak hram kha an thawk i thawhṭhannak nun cu lih in an doh. Lih in dohnak hmun ah lih in a dong. Lih nih hmunhma lak in a donghter kho bal lo i biatak tu hi a donghnak si zungzal ti kha hika hin kan hmuhmi cu si. Biatak a si, thawhṭhannak a si, thawhṭhannak cu biatak a si caah khan nihin ni tiang hmunhma la chin in vawlei ah kau chin lengmang in zumtu kan karhnak le Khrihfabu ngan ngan kan i sersiamnak hi a si. Cucaah khuaruahhar thil ṭhawnnak ngeimi cu lih le hrokhrol in doh khawh a si lo ti kha hika in kan hmuh i Jesuh Khrih a tho cang, nu hna nih an va hmuh tikah than lawng a si tiah an ti le cangka khan a cawngtu hna kha vei an va kal cu mu. Rom ralkap sin an va kal i an bawi sinah ah than a lawng um ti lo an va ti tikah cun an lau tuk ve cang hi. Zeitindah kan tuah lai? Zeitindah a thawh ṭhan lonak hi kan that khawh lai? A tho ṭhan hrimhrim lo ti i a langhter khotu zeitindah ke kannih kan tuah ve awk si ti kha an ruah tikah a va chimtu hna ralkap cawngtu hna kha zeitin an ti hna? Tangka tampi an pek hna i cu tangka an pekmi hna chung cun kha nan chim ding cu kan cawk nai kan vun i hngilh kar te an rak fir i an kalpi ko cu tiah nan ti lai. Lih in nan chim lai i Bawipa nih a theih ahcun nanmah sual silo, kanmah nih ṭuanvo kan lak lai an ti. Cucu hrokhrol nih thihnak thawhṭhannak pi cu doh a timh, hrawh a timh. Nihin ah hin tawi deuh in ka chim lai. Biatak kan ṭanhnak ah hin lih nih hmunhma lak in tei ai timh zungzal ti hi vun langhter ta ka duhmi si. Kan chan le kan caan hin a bik in kan Lai miphunpi hi tulio caan theng ko ah hin lih le hrokhrol nih hin hmunhma a la tuk maw ti hi ruah awk a um ngaingai. Lih hrokhrol tumpi nih hin a kan hruai dih ko cang dara maw ti awk in a um lio caan a si. Cu lih le hrokhrol nih cun teinak tiang kar a kan hlanpi lai maw, a dongh tiang hmunhma a la kho lai maw ti a la kho ding si fawn ṭung lo. I naite ah khan HBA zong lih le hrokhrol nawn te dah hun kan ti ta mi um. Zeitin a ke a bia cu ka chim lai lo mu amah nih a rak i theih ve sual zong ah ṭha lo. Keimah kha kai um kho ve lo hi hi upa pi na si na lehla ta hmasa lo na hlanh ta hmasa lo mi hi HBA zeitindah batin na ti awk a si ṭung lo ka ti. Amah pumpak ka hei kuat i a rau lo a hlonh colh i kai lawm ngai te a hlonh mi kha. Cucu hrokhrolpi pastor zong nih kan chim ngam ko hruaitu upa pipi zong nih kan miphun ah hin hrokhrol le lih rumro kha ralṭha tukin kan kalpi lio ah hin a nung kho taktak lai maw ṭhawnnak ngei lai maw teitu cu biatak dakaw a um cu biatak tu hi hmunhma a la ṭhan te ding si ti kha kan thinlung ah vun chiah ka duh i lih kan chim tuk ahcun mu lih lila chungah khin kan um tawn cu lih lila tu kan i zumh tawn voikhat cu mihlen a zuam ngai mi pa hung tlung an ti inn in maw khua chungah a hlen mi hna cu thlanglei tiva kam ah khan hodah hruai a hmat zuk neng bak a khawh ai thlai ko tiah ti hna cu hruai ngei pa nih cun oh keimah nih khawhmi si a ti a pumh ciaman khuami kha a vun au na zuk neng sa kan phor lai an ti an vun au Laitlang i ramvaih kha cu nan theih ko ti run ping kan vun ton lungdot i kan vun i hngah i kan i timhtuah lio kha cu mak ve cu kuak zu mi nih zuk nam te ta mi nih tat zian thong ai ser mi ser matluk i an i nuamh i lungtho taktak an um lio cun a zo zo hna um kho ve ti lo i paiper ai lak ai tho a pok ven ti cu a va kal i Zeidah nan ti lai va ti hna. Zukneng a foih tiah na timi cu kan vung pok lai kan vung la lai kan ti ko cu ta. Ah sorry bak si. Ka tlun pah khua ka ruat luklak i zeidah an lo hnga ti kan hlen mi hna cu ma ti cu nan pawh ti. Cu sin ziah nang na pawh ve an ti. Kan zoh kan zoh hna pe ka um khawh ve lo ka pawh ve ko cu ti si. Hrokhrol hi kanmah lila hrokhrol chung i va luh i vai i hrawm lan khawh kan si caah nihin kan Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhannak thihnak a tei i a thawhṭhan ni hin kanmah pumpak nunnak zong lih hrokhrol nih hmunhma a la tuk maw? Lih le hrokhrol hi a donghnak a si ṭung lai lo. Thihnak a teitu Bawipa kan zumhnak le kan i bochannak tu hi teitu a si hrimhrim lai ti kha thinlung ah vun chiah ka duh i zeitluk hmanh in biatak a simi cu doh len ah hrawh len ah ai hrawk kho lo. Tahchunhnak ah Paul kha Amah cu Farasi miphun phung a ṭat ngaimi Jesuh Khrih cu bawi a si ti cu a rem bak in a rem lomi thihnak a tei a tho ṭhanmi bawi a si ti an aupimi cu a celh in a celh bak lomi Paul a si. Cucaah Khrihfa Bawipa Jesuh Khrih a zummi paoh cu a hrem hna, thattu, dohtu ai tuah. Cu tikah cun zeitindah Khrihfa cu a hrem cuahmah hna lio ah cun biatak a doh cuahmah lio ah cun biatak dohtu lih pa cu Jesuh Khrih nih um thiam loin a tuah i Damascus hauka a hung ton ni thawhṭhannak Bawipa he an hun i ton ahcun ralṭha taktak in lih a chimnak teiman thluk taktak in a biaknak a dirpinak vialte cu thawhṭhan thihnak teitu Bawipa thoṭhan Bawipa leitu ah ṭang ciammam i a mak tuk in rian a ṭuan. Thawngṭha chimh hna i ram kaupi a ser khotu Khrihfa bu tampi hmun kip ah ka kip ah a derh khotu pa a hung i can hi a hramthawk ahcun lih in thawhṭhan a dohtu pa thawhṭhannak a zummi zumtu hna hrawh ai timmi pa a si. Cucaah cun nihin ah hin zeitluk hmanh kan lungkhawng seh, zeitluk hmanh in cohlang kho rih hlah hmanh usilaw thawhṭhan nun nih a kan tongh ve le thawhṭhan bawi nih a kan phanh ve le kan i ton ahcun kan nun hi a thawng a ṭhawngmi thawhṭhannak thihnak teitu bawi ca i nun caan hmannak ding ca hin thihnak thawhṭhannak nih hin rian a ṭuan hrimhrim ko lai ti hi a van langhter ka duh i a pakhatnak cu thawhṭhannak hi doh khawh si lo biatak a si lih in doh zongah doh khawh si lo ti kha pakhatnak chim ka duh i a pahnihnak cun thawhṭhannak kan timi um hlah sehlaw thihnak hmanh a teitu Bawipa hi kan sinah um hlah sehlaw kan ca hin nun hman ngam lomi harnak lakah a kan khamtu thil tam tuk a um caah nun hmat kan ngamh lo men ko hnga kar hmat kan hla ngam lo men ko hnga Church school ngakchia nute thlacam bang Bawipa ka u le ka nau hna thluachuah pe ko hna ka nu le ka pa zong ṭhawnter ko hna cun Bawipa keimah zong hi damnak run ka pe maw fim tein fa fim te ka ser ko ti a cam rihmi zei si ti cun maw Bawipa nangmah zong i ralring pakhat khat na can cu kan nih kan lo ko lai hi te bak thla cam pakhat khat Bawipa nih kan can tak seh law hmai ah kan hoih tawnmi kha kan hoih duh hlah seh law chim nan ngai lo tuk tiah hnu kan chiat seh law zei ka rang dah kan tlah hnga ti zeicah amah lo in a kal khomi kan si lo cu amah hruai lo in a um khomi kan si lo cu Egypt ram i an kal Egypt sal chung in an chuah lio ah khan harnak phun zakip lakah a hruai hna. Mah hmanh ahcun an tem tuk kha, an tuar tuk kha. Bawipa nih a hruai ko bu hna an tem tuk, an tuar tuk i voikhat cu chim an ngai lo tuk i siasal an van i biak an van i ser tikah khan kan pawhpi ti hna lai lo na mah tein pok u a ti ni kha cu an cah ṭih an ngaihchiat tuk ni an hrum an ai ni mu an pawh ngam ti lo nak ni kha si. Moses nih a nawl nawl i kan pok ko lai ka lung na tling keimah nangmah cu ka lung na tling kan pawhpi lai ti le cangka khan kar an hlang kho. Bawipa na kan pawhpi lo cu zeitin dah kan pawh ngam hnga ti kha an nawlmi cu si cu. Zeicah nun kan timi cu a harmi vawlei lak ah khua a sami kan si. Pumpak cio kan nun a khamtu thil he a tam tuk. Mah ca cun pei nu pawl an va kal i thlan an hei fuh ah khan nu pawl te ko si an min chim ti loin an va kal khan hodah mah lungpi kha kan thawn piak hnga ni zan kan hmuhmi kha an hret khummi lung kha ngan tuk ṭung kan nih nu thazaang in thawn khawh phun si ṭung lo hodah thawn te lai an va kal in i cei an ṭih tuk lo mei lungthawn lai cu an ṭih tuk sihmanhsehlaw an va phanh le cangka kan relmi kha lungpi cu a rak i thawn cang i thlanpi ah cun an vung lut zokzok ti kha kan hmuhmi si. Hika Luka hin cun an ṭihnak kong kha langhter lo mu. Nu hi an lamthluan ah zeitluk in dah an rak ṭih ti cu pakhat le pakhat bang an al. Lungkhau dah thawn te lai ti kha an i almi cu si. Thawhṭhannak kan timi cu kan ṭihnak ai chong cangmi kan pah khawh lomi kha a rak thawn ziar cang ti hi kan teinak, kan lam hlawhtlinnak cu a si tawn i. Catial thiamtu pa pakhat nih timi cu Pathian nih a fale a kan hruai ning ah hin lam a um lo bakmi bakin a kan luhhnawh i lam a um lo pi bak hin a kan chuahpi khawh ko a ti. Israel mi hna zong lam um ti lomi khan a luhpi ko hna i rili sen kha an tan khawh ko i ti. Chuah kan chuak kho ti lai lomi lam in a chuahpi ko hna. Nin thihnak in a teitu Bawipa nih a langhtermi cu kan nunnak ah phunphun ai chok i kan kal kho ti rua lai lo, kan lut kho ti rua lai lo kan tinak lam theng te khin Bawipa nih kalnak lam a kan timhtuah piak tawn. Cucu tette a si. Cucaah a khamtu thihnak pi cu pei a pah cu. Lung nganpi in an hrenh khup. Cu lawng si lo ralkap nih an cawk rih. Lunghren khummi ralkap nih fek ṭhup in an cawkmi hmun in lam a ser khotu cu Bawipa dawkaw a si cu. Nihin US ram kan phan kan ti nain minung tampi kan ca hin ai kham tukmi pang ngan ngan, lung ngan ngan an i chong len ko lai. Cu lung ai chongmi pah khawhnak thazaang hi an zat lo men lai, na ralchia men lai. Sihmanhsehlaw lung ai khammi a thawn khotu thihnak bawi kan ngei. Lam ai chongmi pah khawhnak le luh khawhnak lam a kan onhpiaktu thihnak bawi nih a kan hruaimi kan si. A tho ṭhanmi bawi nih a kan umpimi kan si. Kan chuak kho ti lai lo kan ti zongah hin chuahpi khawhnak lam a sertu Bawipa kan ngei i nihin kan miphun nih kan tonmi nan theih kan kong chim cawk lo si. HBA rian kan ṭuan i thonghnih le kum 20 le kum khat May thla in kan lut i June thla in COVID he kan i tuai colh. HBA rian kan ṭuannak ah rian kan dop ka bak i ai thokmi cu COVID ral si. Zeidah kan tuah lai kan ti? Hakha pastor vialte hawikomhnak in HBA he kan i tuai i IDP Management Committee, Public Health Care Committee kan tuah khua kan khang i Carson Hall pi kha sizung ah kan tuah i a ṭha ka tung kha sizung kan tuah i nan rak kan hmuh pah lengmang ko lai. Cuka hmun ah cun volunteer minung 300 he rian kan ṭuan hna i HBA kha cu kha nan nih rawl chuang ko in kan ti rawl bak thali thlanga chung rawl kan chuang. HBA to hi rawl chuan pe si ko hi ka ti. Mah tluk cun khi miphun zuan hnawh kan lungre thei. Mah lio caan i kan i lawmhnak bik cu kan miphun nih oxygen dawp awk um ti lo. Phaha leng luang in kan i lawmh vak lio ah zeitin kan um lai kan ti i oxygen plant rang taktak in nan hun kan khan piak. Global Chin kan ti lai cu rian ṭuannak in ram tampi nan van i ṭuai nan van i thanh cawh i oxygen plant nifatin lung 70 lung 80 a kan chuah piak khotu oxygen plant pi kha ting thong li le zanga man nan hun kan kuat cu mu. Cheukhat nih motor rak caw ti ambulance i zuan hnawhnak ding ca COVID phorhnak ah ruak i thlahnak ah nan hun kan cawk piak i COVID ralpi cu kan hun liam kan hun tei. Hihi hin kan chuak kho ti lai maw hin kan thi dih ko lai lo maw kan ti lio to ko lam a uantertu Pathian si cu. Nanmah hmangin kan miphun damnak kan hmuhmi kha si. Mah kha um hlah sehlaw tam taktak a thi ding kha kan si. Dawp awk ngei loin thawpit in a thi ding kha kan si. Pathian nih miphun hmangin lam a kan ot piak ṭhan, kan i sersiammi a si. Atu ral ram ah kan phan i kan kak le kan ṭiam nan theih dih, kan thi le kan loh nan theih dih. Zeitluk in dah khi harnak chungah miphunpi kan um ti kha nan hmuh dih. Hi lio ah hin lungdong lo tein Paipa nih khua a khan ṭhan ding a um ko. Thihnak teitu bawi kan ngei ti kha nan ralṭhatnak ah nan ser i nihin ni tiang lungdong lo tein nan cawlcang. Nan cawlcangh pah harnak tampi nih an phanh hna ti zong kan hngalh ko. Lungretheihnak nanmah lak zongah a tuah a cang thluahmah ko ti zong kan hmuh ko. Sinain nan lung a dong bak lo. Bawipa nih chuahnak lam a ser ṭhan ko lai ti lungsaunak he kar nan hlan cuahmah mi hi upatnak zong kan i pek hna i HBA IO zong thawngṭha chim pah ah lunglawmhnak vun tenh hrimhrim ka duh ruangah khan cucu vun langhter tak ka duhmi si. Kan miphun hmun kip ka kip ah a rawk cang. Kan khua ti awk hlam awk an har ngai cang. Hakha te lawng tang te ko sih fawinak in mi hi zong khi fuh ngam lomi khua ai tuah te lai maw ti zong kan ruat ko. Um ngam lomi khua ai tuah te lai maw ti zong kan lungre a thei. Zeicah ralram kan si leh cang cu ta mu. Atu tiang cu fuh hau loin kan hngah peng lai ti kan thinlung ah kan chiah. Kan hngak ngam lai maw hngak ngam lo cu kan thei lo mu. Kan hngah ko lai zeitluk a can zong ah ti khi si. Thla kan campi rih u law Pathian nih khua a khan ṭhan laimi miphun sersiamnak kar kan hlannak ah lungdong lo tein nan thazaang run chuahter ko. Nan karlak ah cangmi harnak thil a cang sualmi tampi an um men lai nain cucu kan donghnak si bal lai lo. Teinak ai thawh ṭhannak cu kan hmaika te hin a um i kar ah kan hlanpi lai i sersiam rih ko si cu. Bawipa nih thla a rak cam i Bawipa ka pa hrai hi ka thawn piak ko ka ngamh hrimhrim lo dakaw ti i a pa sin thla a cammi hi a thawn piak hrimhrim ve lo i ralṭha te tu in Calvary tlang i thihnak a va thihnak a va inn i kan cah thihnak hrimhrim a hauhmi kha a va tuah hnu ah dakaw thlan in a thawh ṭhan khawhnak si cu. A thi hmasa i thihnak a tei i a thawhtu khi a si. Direct in a tho ṭhanmi bawi a si lo. Thihnak hrimhrim a tuar tami Pathian kan Bawipa si ti zong kha pahnihnak ah chim ka duh i lam a um lomi harnak chung hin lam a ser khotu le chuahnak a um lomi in chuahnak a kan tuahpiak khotu cu thlan a lawngmi khan Bawipa nih tette khan ti kha pahnihnak ah chim ka duhmi si. Pathumnak te vun tenhtak ṭhan ka duhmi cu thawhṭhannak nih bia a ruah cangmi hna le thawhṭhannak bawi nih a ton cangmi hna hi ralchia an um bal lo. Ralṭhatnak he kar an hlang zungzal. Cucu Peter ralṭhatnak he tawite vun chim ka duh. A lung a fian ve hlan ahcun a ral a ṭha tuk. Bawipa nih zeidah a ton te lai, zeidah a in te lai ti thei huaha lo pi cu Bawipa na thihnak ah ka thi ve lai. Midang nih an i zamtak hmanh ah kei cu ka zam bal lai lo ti cu mu. Kan zulh peng ko lai. Fawi tuk tein a rak chim. Zeicah a ton hnga ding taktak muisam zeitluk a har a rak i thei lo. Theih lo bu pi hin ralṭhat khawh a si. Theih lo i hngalh lo bu pi khin ralṭhat khawh a si i Peter zong cu dirhmun cu a rak phan. Ai Peter nai ti sual lai. Ka thei lo tiah voi thum ar khuan hlan a ka ti te lai hi. Kan ti hrimhrim lai lo ti kha Peter biakhiah cu a si nain an vun tlaih ve taktak i biaceihnak hmun i an vun phanhpi cuahmah i ralkap uniform pipi in an vun kulh cuahmah ahcun a bia cu a dirpi ngam hrimhrim ti lo. Nangmah na si lo maw an vun ti cun ka theih bak ka thei lo ti kha voi thum a rak almi kha si. Kan ton ve taktak ahcun kan ralṭhatnak hi an tlau ve tawn dakaw. Sihmanhsehlaw Peter a ral a ṭhatnak cu khoika dah um ti ahcun a tho ṭhanmi he an Bawipa he an i ton taktak tikah khan cun ralṭha tein vei ah Galilee lungdong ngai in sur a va chehnak mu mah ka khan deilei ah a va ton ṭhan hna i Peter cu cuka hmun ah cun ralṭhatnak hram ai thok. Ka bawipa si ti a theih le cangka hmaika a zuang colh i tiva kam ten kan bawipa Jesuh Khrih nih meiphu kam ten nga te a rak rawh piak hna i a rak dak ṭhan hna i cuka cun ralṭhatnak ai thok ṭhan. A ngaingai cun bawipa zanriah an rak ei lio khan kha kei cu ka kal lai, an ka thah lai i hrem le ai ka tong cang lai a ti lio i i ṭhennak zanriah Bawipa zanriah an dum ṭi lio kha a donghnak siseh law ngaihchia ngaingai a si hnga. Zanriah i ṭhennak, lunglennak, sukzabaunak zanriah an dum ṭi hnu in a hung chuak ṭhanmi a kan hngaktu cu deilei ah a cang ṭhanmi lunglawmhnak thaithawh dawkaw Bawipa nih a kan timhtuah piak zungzal cu. Lunglawmhnak thaithawh he a kan hngak ṭhantu Pathian a si i cucu thawhṭhan hnuah a cangmi thil kha Peter sinah a phanh tikah amah Peter cu cu thawng aupitu ai tuah i khi lamkaltu kan rel ahcun Peter thawng chimnak tampi kan hmuh i a donghnak a thihnak hmanh kha Rom a zamtak ṭhan hnek lio ah Bawipa he an i tong i Bawipa zeidah na ti lai a ti. Rom ah voihnihnak ka va thi ṭhan lai, vailam ka va tuar ṭhan lai ti tikah aw Bawipa sinah biak rak kammi nihin ah hin keimah caan pei si awk si cu ti Rom i a zamnak hmun a kir ṭhan i kei cu vailam tu ah ka tah ve law vailam i nan ka tah tikah hin Bawipa nih a kan pekmi zungzal nunnak lei ka kalnak lam tu hi ka ke nih sawh sehlaw bingtelik in ka thlai u, ka Bawipa an thah bantuk cun kai ṭan lo ti kha Peter tette a khannak si. Thawhṭhannak nih a tonghmi pa ṭhawnnak cu cuticun kar a hlang ngammi kha a si i thawhṭhannak nih a tonghmi zumtu hna Peter te pawl thawngṭha chimnak in zumtu tampi an hung karh tikah Rom ralkap hna nih hremnak, Rom siangpahrang nih dohnak phunphun kha a hun chuak i Nehru chan i dohdalnak hrimhrim cu a fak tukmi hremnak an phan. Tawinak an chim a si cun Arena timi vei ah inn ngan pipi tangah lentecelhnak an ser hna i anmah lam ah an thahter hna i chiandeih an eiter hna i cuticun har ngai nan rak hrem hna. Mah lio ah hin voikhat Peter i Rom i a rung zam ah khan an ti mu. I vei chung ah cun museum i thahnak hmunpi ah cun zultu hna cu lungrethei ngai in an rak um lio. Chiandeih nih vun ei thluahmah ding dirhmun kha an phanh lio ah Rom nih ṭih hlah u Pathian pennak hika hmun ah ai thok cang. Satan pennak, Rom pennak a rawk cang a ti i a hung au cuahmah tikah an thazaang a tlung ciammam. Chiandeih bi cu an vun thlah hnu hna, an ṭam thluahmah, an ei thluahmah hna. An thi cuahmah nain zumtu hna nun ai dawhnak cu thihnak nih an nun an ngaih a chiatter lo i mithmai panh tein an thi dih. Siangpahrang a vung ṭum i a vung zoh hna tikah a khuaruah a har tertu cu hi mi hna hi khat tluk hrem le ai le chiandeih nih ṭam thluahmah khan zeitindah an i nih khawh? Zei nih dah a nihter hna? Zei nih dah a lawmhter hna? Nih bu tein an thih ko hi ti kha siangpahrang pa a lung a khuaitu, a awlok a chontertu cu si. Nihin thihnak teitu Bawipa kan ti lengmang mi hi mu. Thihnak a tei a ti sawhsawh si lo. A tei hnu ah kan sinah ai langh. Paul nih a chim lengmang, a donghnak bik amah sin zong ai langh i Paul hnu ah kanmah sinah bia in ai langh zungzalmi Bawi kha a si. Kan sinah cawlcang i ṭhawnnak he a kan hruai cuahmahmi zeitluk harnak nih a kan kham i kan pah ngam lo kan ti zong ralṭha tein a kan kalter zungzaltu thihnak teitu bawi hi kan bawi a si cu. Mah ruangah cun teinak kan ngeih zungzal i harnak nih a kan tei tawn lo hi a si. Zanriah ngaihchiatnak i hrawm hnuah doilei lunglawmhnak thaithawh i rak kan hngaktu Bawipa zong a si kha ti kha ruat chih bu tein nihin ah thihnak a tei i a tho ṭhantu bawi teinak bawi hi kan bawi si cah hnangam tein vawlei ah khuasa hna in amah caah karhlang in a thangṭhatnak tu hmang kan nun hi thangṭhatnak tu ah hmang lengmang ko hna usih ti kha tu chun caan thawṭhan in a sunglawi i thawngṭha hrawm ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zate kan dir hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tei le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Thihnak nih a tei kho lomi a tho ṭhanmi Bawipa nih amah a zumtu vialte hna thihnak tei in a tho ṭhan vemi si awk ding ca tette a kan khanpiak ni thawhṭhan ni na sunglawi ah CEBC Khrihfabu biakinnpi fuh in hmunkhat te ah Bawipa thangṭhat ṭi. Online zong in thawngṭha ai hrawm thla a cam ṭimi zumtu Pathian fanu fapa nan nih dihlak cungah hin thihnak teitu Jesuh Khrih velngeih zangfahnak le dawtnak nganpi a langhter i dawtnak Pathian umpi le lamhruainak le Thawhṭhannak hnu ah thlarau in a kan umpi lam a kan hruaitu Thiang Thlarau lamhruai umpinak cu atu le zungzal dongcat lo hmun caam cing ko seh. Amen. Amen. Rom a ngan paruk, a hme paruk. Kan minung hun cu Khrih he vanlam cungah tha a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hun cu zeicahdah tha a si ti ahcun sualnak sal kan si ti nak lo caah a si. Rom a ngan paruk a hme paruk kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah tha a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hlun cu zeicahdah tha a si ti ahcun sualnak sal kan si ti nakhnga lo caah a si. Rom a ngan paruk a hme paruk kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hlun cu zeicahdah thah a si ti ahcun sualnak sal kan si ti nakhnga lo caah a si. Ka sining ka zeizong vialte dihlak Jesuh pe ning ka ti a ka cohlang duh ve hnga maw kei ka sual Ka sining ka zeizong vialte dihlak Jesuh pe ning ka ti a ka cohlang duh ve hnga maw kei ka nunnak Kalvari tlang cungin a luangmi thisen thawngin kei ka sualnak ngaihthiam si cang. Ka sining ka zeizong vialte Jesuh Khrih nih a ṭawl cang. Cohlangmi ka si cang. Kei ka sining vialte Jesuh nih a cohlang ko. Jesuh Khrih a vel le dawtnak thawngin ngaihthiammi ka si cang. Ka sining ka zeizong vialte a cohlan ko. Jesuh Khrih a vel le dawtnak kong cu leicung khua.